Straeon nos da Sally Mali. Lawr ar lan y môr gan Ifana Safil. Roedd hi'n ddiwrnod braf o haf ac roedd haul mawr melyn yn disgleirio yn yr awyr las. Beth am fynd i lan y môr, meddai Sally Mali. Waw, waw, crociodd Jack Do yn hapus. Nawr te, beth am i ti fynd i holi os oes rhywun eisiau dod gyda ni? Dwed wrth bawb i gwrdd ar y sgwâr mwyn dal y bws am 1 o'r gloch, ac fe wna i bicnic i bawb, meddai Sally Mali. Erbyn 1 o'r gloch, roedd Ginny, Nico Naco, Jackie Soch y mochyn, Jack Do a Sally Mali yn sefyll ar sgwâr y pentre yn disgwyl am y bws gyda phopeth oedd ei angen arnynt ar gyfer diwrnod braf ar lan y môr. Ond ble mae Jack a Jock? Holodd Sally Mali. Yna, dyma Ginny'n pwynto lawr yr hewl. A dyma nhw'n gweld Jack a Jock gyda'i goggles a'i snorkels yn flip-flopian a baglu wrth geisio rhedeg yn ei flippers anferth. Jack a Racca, aroswch i fi, gweiddodd Jack a Jock. Yr union funud honno, am 1 o'r gloch ar y dot, fe ddaeth y bws mawr coch rownd y gornel, bap bap, a bant â nhw i gyd i lan y môr. Ar ôl cyrraedd a setlo ar y traff, dyma Ginny'n dweud, dwi am fynd i nofio. Aros i fi, galwodd Jack a Jock gan faglu ar ei hôl. A fi, galwodd Nico Naco. Waw, craciodd Jack Do gan hedfan ar ei hôl. Ond eisteddodd Sally Mali a Jackie Soch yn ei cadeiriau. Rhwbiodd Sally Mali eli hael ar groen bach pinc Jackie Soch rhag iddo losgi yn yr hael. Meddai Jackie Soch yn ddiolchgar, a dyma'r ddau yn eistedd yn ôl gan ymlacio dan yr ymbarel hael. Ar ôl sbel, fe sylwodd Sally Mali ar griw o bobl oedd yn cerdded yn ôl ac ymlaen ar hyd y traeth. Beth i chi wneud? Gofynnodd Sally Mali i'r ferch. O casglu sbwriel, atebodd hi. Mae criw ohonon ni'n dod yma bob dydd. Wel, da iawn chi, meddai Sally Mali, gan dwt-twtian ac ysgwyd pen wrth feddwl bod pobl yn gadael i sbwriel ar y traff. Cytunodd Jackie Soch. Ar ôl i bawb ddod allan o'r môr, fe gawson nhw bicnic. Roedd Jackie Soch wedi dod â phicnic bach ei hun gan ei allai fwyta'r un pethau ar lleill. Blasus iawn, meddai Sally Mali wrth edrych yn ei focs bwyd. Cytunodd Jackie Soch gan rwbio ei fol bach crwn pinc. Beth am ni adeiladu un castell tywod mawr, awgrymodd Jack a Jock pan oedd boliau pawb yn llawn dop ar ôl y picnic. O ie, un anferth, meddai Nico Naco. A wir i chi, adeiladon nhw gastell tywod anferthol. Beth am fynd i chwilio am gregyn i addurnod castell, awgrymodd Sally Mali. A dyma nhw i gyd yn mynd i chwilio am gregyn hardd. Doedd pawb yn ôl wedi casglu pentwr o gregyn, rhai bach a rhai mawr, rhai hir a rhai crwn. Ond ble mae Jack Do? Holodd Sally Mali'n sydyn. Edrychodd pawb o'i hamgylch. Doedd ddim sôn amdano yn unlle. Roedd Jack Do wedi casglu dipyn o gregyn hefyd. Ond yna, fe welodd un gragen fawr a phrydferth iawn yng nghanol pentwr o sbwriel llawn bagiau plastig a ffoteli a chaniau a rhwydi pysgota. Gwthiodd ei big fach i ganol y sbwriel, ond methodd a chyrraedd y gragen arbennig. Gwthiodd ychydig mwy. Waw! Craciodd yn benderfynol. Roedd rhaid iddo gael hon, meddyliodd wrth wthio ymhellach. Roedd bron a chyrraedd y gragen hardd, ond roedd rhwyd las yn ei rwystro. Gwthiodd a gwthiodd y rhwyd gyda'i big a'i hysgwyd mwyn cyrraedd y gragen arbennig. Ond erbyn hyn, roedd y rhwyd wedi dechrau mynd yn sownd o amgylch ei big. Mwyau gyd roedd Jack Do yn gwthio a cheisio dod yn rhydd, mwyau gyd roedd yn mynd yn sownd. Erbyn hyn, roedd y rhwyd wedi mynd rownd ei gorff bachau hefyd. Doedd e ddim yn gallu agor ei big i grawcian, a doedd e ddim yn gallu agor ei adenydd i hedfan. Erbyn hyn, roedd pawb yn poeni go iawn am Jack Do. Chwarae cuddio mai os di, meddai Jack a Jock wrth geisio cysuro Sally Mali. Mae'n rhaid i ni chwilio amdano, meddai Sally Mali. Oes, meddai pawb arall gyda'i gilydd, a bant â nhw i chwilio am Jack Do. Jack Do, ble wyt ti? Galwodd Sally Mali a Ginny gyda'i gilydd.
Dim ateb. Te drwan, Jack Do bach, galwodd Jack y Jwc. Dim siw na mew. Dere, Jack Do, galwodd Nic o'n acw. Tawelwch llwyr. Gwychiodd Jackie Soch yn uchel. Ond doedd dim sôn am Jack Do. Erbyn hyn, roedd y criw casglu sbwriel wedi dod i weld beth oedd yn bod, a dyma nhw yn cynnig helpu chwilio am Jack Do. Roedd Jack Do yn ei clywed yn iawn, ond doedd e ddim yn gallu ei hateb. Doedd e ddim yn gallu crawcian, oherwydd bod y rhwyd las wedi ei lapio o amgylch ei big fach. Doedd e ddim yn gallu fflapio ei adenydd chwaith, gan fod rheini hefyd yn sownd yn y cordyn. O, diar, roedd Jack Do yn teimlo'n ofnus iawn erbyn hyn. Beth os na fydden nhw'n cael gafel arno? Beth os bydden nhw'n mynd adre hebddo fe? Ysgwydodd i ben yn ffyrnig. Na, fe fydden nhw'n chwilio amdano nes dod o hyd iddo, ond roedd y rhwyd yn dechrau gwneudolur erbyn hyn. Dechreuodd ugian crio, a llifodd deigryn bach i lawr ei big. Sh! Beth oedd y sŵn na? Meddai Sally Mali. Pa sŵn? Hwnodd pawb. Sŵn llefen! Mae'n dŵad o fancw, meddai Jack y Jwc gan bwyntio at bentwr o sbwriel. Brasgamodd y criw casglu sbwriel a Jack y Jwc draw at y pentwr sbwriel. Mae rhywun yn sownd yn y sbwriel, galwodd un o'r criw. O, Jack Do bach, meddai Sally Mali gan redeg draw wrth i'r criw dynnu'r rhwyd a'i godi o ganol y sbwriel. Ar ôl rhoi cwtsh mawr iddo, holodd Sally Mali. Pam nes ti fynd i ganol y sbwriel, Jack Do bach? Aw, aw, crawciodd gan bwyntio at y gragen fawr hardd. O, pai ti a phoeni, fe all Jack y Jwc gyrraedd y gragen yna'n hawdd gyda'i freichiau a'i goesau hir, chwarddodd Ginny. Jack a raca, wrth gwrs y medrau. O fewn chwink, roedd Jack y Jwc wedi estyn am y gragen ac wedi ei rhoi'n ddiogel yn adenydd Jack Do. Hwrê! Gwaeddodd pawb gyda'i gilydd. Gwychiodd Jackie Soch yn hapus. Reit, bant â ni i gyd mwyn i Jack Do roi'r gragen hardd yma ar ben y castell, meddai Sally Mali yn hapus. A wir i chi, roedd yn ddigon o sioe. Clapiodd pawb ei dwylo ac roedd Jack Do wrth ei fodd. O, diolch yn fawr iawn i chi, meddai Sally Mali, wrth i'r criw ddechrau helu pac mwyn casglu mwy o sbwriel. Aw, aw! Crawciodd Jack Do yn gyffroes gan gydio un o'r ffyn casglu sbwriel. Rwyt ti eisiau helpu? Holodd Sally Mali. Nodiodd Jack Do ei ben yn frwd. Syniad gwych, meddai Sally Mali wrth i bawb gytuno. Fe wnaethon nhw gasglu sawl llond sach o bob math o sbwriel ac roedd y criw wrth ei bodd yn cael help. Roedd bron yn amser i'r bws ei casglu i fynd adre pan ddwedodd Sally Mali, mae un peth arall i'w wneud cyn mynd. Cael hifen ia, meddai Jack y Jwc wrth glywed miwsig y fan hifen ia yn agosau. Hwrê! Gwaeddodd pawb. Ydych chi'n gallu dyfalu pwy gafodd yr hifen ia mwyaf? Ie, Jack Do wrth gwrs. Ac fe gafodd e fynd â'i gragen fawr hardd adre gydag e. Lawr ar lan y môr gan Ifana Saville. Darllenwyd gan Dwynwen Lloyd Llywelyn. Cyhoeddwyd gan Wasg Gomer. Peirianwyd gan Dylan Williams. Cynhyrchiad Theatr Fenin Fach, rhan o wasanaeth dysgu a diwylliant, Cyngor Sir Ceredigion.